Live. Haleluya. Ndicela siqhubeni izandla sonke ke bazalwane. Ingongoma intshumayelo yangokuhlanje ithi kufuneka ubone. Ngoku sithi kufuneka ubone. Kukho umahluko phakathi komntu obonileyo nongabonanga. Inzondelelo yam kweli qonga kukuba uThixo enze sibone. Ukukhasela kule ngongoma ngokuhlwanje ndizawukoyama le ncwadi ye-Exodus. Ncwadi ye-Exodus isahluko seseshumi 14. Yeshumi 13 neyeshumi 14. Bhayibhile yam endiyifundayo ihambisa yenjenje. Wathi uMosisi koonyana bakaSirayeli, musani ukoyika. aya kunenzela lona, kuba la maYiputa niwabonayo namhlanje soze niphinde niwabone ngonaphakade. Uyaphi lapho? Verse 14. uYehova uya kunilwela, ke nina niya kuthi cwaka. INkosi mayisikelele ukufundwa kwelizwi layo ngoku ade abuye uYesu. Amen. Molweni zihlobo zam. Wanga uThixo angasisikelela sonke. Ukuqala kwabo babukele ngobuxhakaxhaka banamhlanje ukuza kuma kuthi apha kule ndawo. So uThixo makasisikelele. Ekugqibeleni uThixo uvule eliqonga. Inzondelelo kaThixo ufuna ukwaziwa. Fundisa uMathole nabefundisi bonke abalapha endlini nabashumayeli, abashumayelikazi. Izawuzisa i-challenge phambi kokuba ndishumayele. Amongst our people, amadoda athawuthetha ishukume yonke iSouth Africa, abayinikwanga iBhayibhile. uThixo unike thina. Mandibe phandle ngelithi elizwini lakhe uThixo akakhange athembe ii-politicians, uthembe thina. Ndawo yokugqibela endizayithetha, onke amadoda aphatha iBhayibhile makangadlali, kuba xa umi phambi kwabantu uphethe iBhayibhile ubhutyabhutyana nonaphakade womntu ngamnye. Nkosi yam. Yho. Ngokuhlwa nje ndingalimemela kwisiganeko esisesazulwini kwiTestamente endala. Nkosi yam. In the Old Testament, the event of the Israelites' redemption is at the center. In the New Testament, the cross of Christ is at the center. Ngokuhlwa nje singabangula into ezimbalwa sihambe siyokulala. Ivesi ebendiyifunda phambi kwenu niphulaphule isithatha iyokusibeka phambi kolwandle olubomvu. Abantwana bakwaSirayeli besesazulwini, lulwandle olubomvu phambi kwabo, ngumkhosi kaFaro ngasemva, liliwa kwelinye icala. Apha entla kwabo ngumqulu welifu, latshona ilanga, intsika yomlilo. Ndiyabulela ukunixelela ngokuhlwa nje into yokokuba abantwana bakwaSirayeli babesesazulwini, ngasemva nguSirayeli, nguFaro nemikhosi yakhe, ngaphambili lulwandle olubomvu. AmaYiphutha akho bafohlela, amaSirayeli akaqhobanga. Hey, Nkosi yam. Lulwandle phambi kwabo, abakwazi ukudada, akho nenqanawa. Ngethamsanqa loo meko injalo wayephaa uThixo. Although they found themselves between the horns of the dilemma, but my God was there. Was there. Sure. Ndiyabulela ukunixelela loo nto. Ukuze sihambe kakuhle, ndingasikakala ngegama elithi Exodus. Hey, madoda. Igama elithi Exodus ligama lesiGrike, although iTestamente endala ibhalwe ngesiHebhere. IsiHebhere besizithiya iincwadi zazo, iversion yesiHebhere ngamagama okuqala echapter yokuqala, ivesi yokuqala ibithiwa ngaloo ndlela. ITestamente endala ithe yawuguqulelwa kwisiGrike zii-scholars eziyi-70, Hey, madoda. kangangokuba ibizwa ngokuba is the version of 70 or is the Septuagint. Zaqala ezi ncwadi zafumana amagama, zakwayama ke eli gama le-Exodus. Eli gama lithi Exodus is a compound noun. Sisibizo esimbaxa. Hey. Kuhlanganiswe amagama amabini esiGrike, u-ek othetha u-out kunye nohodos othetha uway. Athe la magama awuhlanganiswa omabini, u-ek walahlekwa yimeaning yakhe, uhodos walahlekwa yimeaning yakhe, kwaphuma igama elinye elithetha imfuduko. Walahleka u-out, walahleka uway, walahleka ukuphuma, walahleka. Washiyeka imvuko kuba kudityaniswe kutshatiswe amagama amabini wakhutshwa igama elinye elithi Exodus. Uba ke ulahlekiwe yile ndizayithetha into sokuphinde undive ndiyaba nantsi ke le nto ndizayithetha. Ithi incwadi ye-Exodus very carefully, nguThixo ufudusa abantu bakhe. Ngexesha uThixo afudusa abantwana bakhe, my God is making a statement esithi kwaThixo engxakini kuyafuduka. My God. The record of Exodus is carrying that powerful message. Ethi, in spite of the unfavorable occurrences in life, but we are moving. Ubheka phambili. If the church and the campus is in God's hands, we are sure to move forward. In spite of many hindrances, but uba sihamba noThixo, uzawufuduka. Awukhathaliseki noba imeko yethu injani ngoku, kodwa kuyafuduka. Ndikholelwa xa ndisithi ikuyo iSouth Africa uzawufuduka. Kuba andikhathali nokuba kuphethe bani, onke amadoda aphetheyo abambe uThixo. In fact, our leaders, world monarchs, are given an opportunity by God. It is my God who exalts. It is my God who paved the way of monarchs to the throne. NguThixo onike itshansi oogovernment belizwe, kuba nguThixo onyusa ookumkani, nguThixo noba bayathukwa, wena ukholwayo uthukisela ume. It's God's arrangement. Thukisela ume, suthukisela umlibe, kuba nale i-ruling party iphetheyo, it's God's arrangement. Ithi incwadi yeNdumiso chapter 24 verse 1 ithi lelikaYehova ihlabathi nemizaliseko yalo, nabemiyo abakulo. uThixo akavotelwa. Yiyo loo nto uThixo engenasiyabhayibhele, akanasithi kwiipalamente zekontinent yeSouth enathi ke neAfrika. uThixo akanasithi nakulipalamente yalapha eSouth Africa, kuba nguye ophethe iipalamente zonke. Kunjani nje ndikholelwe xa ndisithi kuwe kweli lizwe akuzugqibela ii-politicians. The last man to speak Kuphume i-email yomthandazo, iphume eJiphutha, iphuma kumhlatyana obizwa ngokuba yiGoshen. Kulapho abantwana bakaThixo babegoba ityholo khona, echithe iminyaka eyi-400 uFaro ebacinizele ngedolo. Again, 400 years engenayo ne-identity. UFaro wayexelisa imfene isanya inkomo midnight. Imfene kayisenga inkomo, izifake iinzipho zitshone apha emabeleni, ithi yawugqiba itsale kuzigazi nobisi, igcwale masenkomo 12 midnight. Kwakunjalo eJiphutha, amadoda ayetshicele esifubeni. Ike yakulapsa i-400 years, bakhala abantwana bakaSirayeli athi kwanele, babethi imeyile yomthandazo. Umthandazo uphuma eGosheni. Xa uThixo uphendula umthandazo, akalendisa eGosheni, ulendisa kwaMidiyani, kwindoda ebaleka isimoko eJiphutha ngokubulala umntu. Yawelisa namanxweme omnyama ngobusuku, yawuchitha i-40 years kwaMidiyani. uThixo wagaleleka kuba uMoses wacinga ukuba kuba eneedigri ezintlanu, wacinga uba i-purpose kaThixo can be finished by the academic achievement. Hey, Nkosi yami. Wathi uThixo kweyam isyllabus, Hey. Moses uliqala, you are empty. Kunjalo nje wayinika i-chance, wazama uMoses. He demonstrated his ability as a soldier and a trustworthy captain. Wademonstrate, wabulala umntu yedwa within no time. Wambetha wabamba, uthe efika phezulu bemhlaba emhlabeni uthule luthulile, awugqiba wangcwabe yedwa. Edemonstrated Israel okokuba he is ready, and yet uThixo, he saw in him a man who is ill-prepared to serve and redeem Israel. Kangangoba kuMoses makayokufunda ikhosi ye-40 years. Ngokwemida, he spent 40 years in the wild of Midian learning to be nothing. Kuba bonke amadoda afuna ukukhokela emsebenzini kaThixo, amadoda azawuvuma okokuba akanto uThixo untoso. Kodwa bonke amadoda azawukhokela abantwana bakaThixo ngezinto anazo, nge-academic achievement. They are dangerous. They will never be able to meet and finish the purpose of God. Why are Moses esigusheni? Wada wasilibala ukuyigraduate for 40 years. Wasilibala tu, wasiqonda uba kanto ngexesha phaya esigusheni uMoses uyothatha imodule that cannot be offered by any institution. Uyothatha imodule esigusheni, uyokuthatha inimba, kuba umntu ongenanceba akabekwa program. Sokuba apha entlango njengezawubakhokhela nje uba kanayo laa module uzawathatha i-250 bonke baphelele phaya entlango. He demonstrated in one person. Ambona uThixo okokuba aba uyawufika enantsikeni eKanana ehamba yedwa ebabulele ngokwakhe bonke kuba usile umntu okholelwa, usile umntu osiwa emsindisweni, usile umntu osenkonzweni. Ukuba inkokheli ayinanimba iza kwenza idemesha. Ithi ngoku ithanjisiwe, it settles the scores, idilisane nomntu othile ngenxa yokusa kwakhe, ilibale okokuba ikwimishini kaThixo. Abantu abonke ezigusheni uyakufunda inimba ezigusheni kuba ngoku uzawukhokela abantu bakaThixo. UThixo neceba uthe akuyilibala iidigri zakhe ezintlanu, wayeneedigri ezintlanu lo mfo ephuma izandla. He was a legislator, he was an administrator, he was a musician, he was a poet, he was a military leader, he was an author. The man was balanced in his time, in our present time, in the future. Moses is still standing without peer in the leadership. But uThixo wambona koma he is ill prepared. Wayengqamile ngabe beyokhona uIsrayeli, wadalele kuThixo ewe kwaMidiyane, wathi laa nto ingqamele masambe ngosiyayo siyokuyenza. Wathanda ukwazi, ebekwazi before 40 years yakwaMidiyane, but after 40 years he admitted that he is bankrupt to lead Israel. I think present preachers are in need of that logic. Yes, sir. Yes, sir. Kuba namhlanje inkohlakalo ekhaya kube ezandleni zalabantwana, izibotshwana zabantwana ezisakhulayo, kanti indoda njengimapha nje ijokulala nabantu, ijokubaphulileyo imaphi iphethe iBhayibhile ishumayela iphala amanzi, but iphethe i-agenda to rob them of their virginity. I think we need that model. In short, kwathiwa kuye walandula kwaphela uMoses, kwathiwa your spokesperson will be your brother. Izulu laqhuba uAaron awudibana ngamakhono omnyama emideni yeJiphutha, athe bawuhlangana emveni koko bajonga kuFaro, athe phambi kokuba bajonge kuFaro bagqithe eGosheni kwiikonde zakwaSirayeli. Awandlala umcimbi, siphethe ne-agenda kangangoba siya kuFaro, uviwe umthandazo wethu, sidibene noThixo wamaHebhere. Uhlile uzokulikhuluma, sisendleleni siya kwisithebe sengqondo. Lagalela ilizwi kuFaro lisithi uthi uThixo khulula izibulo lakho, release my firstborn. Uthi uFaro likhoboka laseKapa. Kuphela. UThixo ngapha uthi firstborn yam. Ndiyabulela ukunixelela tonight okokuba indlela abantu abasijonga ngayo ayifani nendlela uThixo asijonga. We might be disadvantaged because of our background, because of the clan names. But we are royal priesthood family. In short, what ufana isikwenzeka loo nto. Ikholelwe xa ndisithi kuwe, yathi into kuzawucaca uba ngubani inkunzi kwesi sibane. Ukho wena Faro, ukho uThixo. Lavuka ibala, iYiphutha yalithafa, uFaro icourtyard yakhe. uThixo ngapha abantwana bakhe. Imijikelo elishumi. Bangena kwi-first round. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe xa kusiyiwa kwi-first round, uThixo uyawenza umahluko. Ndiyabulela ukuxelela. uThixo uyawenza umahluko. Wonke umuntu uyashumayela. Wonke umuntu uphethe iBhayibhile. Ayashumayela abantu kugcwele movement eSouth Africa ziyashumayela. But uThixo uyawenza umahluko kwabathunywe nguye. Kuba ewe kule nyambalala yabashumayeli uqonda uba ndinikele inyani ethi kukho abaphethe ikhasi likaSathane. Xa uThixo ebiza abefundisi noSathane ubiza bakhe. Xa uThixo ebiza amalungu ebandla noSathane ubiza awakhe amalungu ebandla. Ubabizela into enye qha ukuba i-agenda yakhe phaa ngaphakathi enkonzweni ingalahleki. They must carry the devil's agenda. Ayingalahleki. Uyayibona. Yiyo loo nto uNono kwikhapweni ephethe isigidi besithi ehlala amagxena abefundisi. Wathi amaHebhere chapter 12 verse 2 ithi sise amen kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwethu awathi ngenxa yovuyo olawutekwe phambi kwakhe wawunyamezela umnqamlezo elibhekile ihlazo. Umsebenzi wethu singabefundisi kukudibanisa umntu noThixo. Are not mediums. You don't bow before us in order to get in touch with Jesus. You have a direct access. Awugileke emfundisini nasemdaleni. Kubi inqontsonqa lomfundisi uphetheyo. Yesu. Ayisithi. uYesu ufuna ukwaziwa. Amen. Not uThixo uyawenza umahluko. Sihlobo sam, mandinixelele inyani. Phambi kokuba uYesu abuye, kuzawufika iindidi zimbini. Singaba baninzi ngoku. Abanye babethi umphaphamba kulaa kona, abanye babethi igitari kulaa kona, abanye babaleke eziko kulaa kona nakulaa. Kwibali lelizwe, the whole world will be composed of two large classes. Abantu abazawunqula uThixo ngale ndlela bafuna ngayo, nabazawunqula uThixo ngale ndlela uThixo afuna ngayo. Kuba kwaThixo ayikho idemokhrasi. Uhlala noThixo konke kuzawuthobela ilizwi lakhe. Finish. Ke wonke incwadi kaMalaki isithi nokuya nobona umahluko. My God. Phakathi komkhonzayo uThixo nongamkhonzi. Mandikuxelele phandle, into esidibanisayo yiBhayibhile. Into edibanisa neemvaba zonke yiBhayibhile. Ihleli, it is the Bible. But still, into enohlukanisa neemvaba zonke is the same Bible. Into edibanisa nayo tonight, it is the Bible. But into esasohlukanisa kona phakathi, it is the same book. The Bible. Amen. uThixo uyawenza umahluko. Usezawenza apha eSouth Africa, usezawenza. Usezawenza. Usezawutyhila uThixo umahluko. Usezawutyhila uThixo okokuba which one between the Quran and the Bible and the world traditions. Usezawuzibonakalisa uThixo. Okwangoku sonke awukabonakali umahluko. Kodwa phambi kokuba ivale phakathi, sizawubona umahluko. My God. Kunjalo nje le nto ndiyithethayo nakuyikhumbula seyingcwaba lam limilini ubiza kwenzeka. Uza kuyisa uThixo weBhayibhile. Amen. Amanye amadoda namankazana akahamba aye kumhlaba uyawigana athwale iBhayibhile. Abuye azokosa abantu akakhala ngomoya oyingcwele. Akaphethe ingoma. But at last sizawukwazi ukwahlula umoya wentwalo nowedimoni kunye nomoya kaThixo. Zabekwa phambi koFaro, waphoswa iintonga apha phambi koFaro, zaphoswa zakwaThixo iintonga, waphoswa kaMoses intonga yesigqibo. Uthi uThixo wasithela ngentonga kaMoses ngexesha bangena eJiphutha, uThixo usithele ngentonga kaMoses. Uthi awuthi uFaro, bani noThixo okokuba ndingeva ngaye? Yeyi, usezawuviwa ngaye. NoSathana usezawuva ngaye. Sinabashumayeli. Usaviwa ngefounder okwangoku. But the time will come. Apho ngoku kuyawuba nelizwi likaThixo lodwa. Kangangokuba kushota abashumayeli, amadoda asinqamileyo azakuma athi utho ingcwele kaSirayeli isindiswe imini. Madoda, mandinikele inyani. Ilizwi likaThixo linamandla ngaphezu kwamandla edimoni. But kudingeka amadoda anokuma esazulwini athi utsho ingcwele kaSirayeli. Kudingeka amadoda who will prove. Ngaphezu kwamandla akugungqisisa ufafa. Amen. I challenge you, preachers. I-chance yokuwina kweli dabi ukuba noyabo ngothus says the Lord. Utsho ingcwele kaSirayeli. Zaphoswa, zithe zawuphoswa. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe. Zajika, yajike kaMoses intonga, yayinyoka. Loo mini kwakufuneka kutsalwe umahluko phakathi kwee-miracles kunye nee-magics. Kufuneka kutyhileke imimangaliso egenuine kunye nemilingo, kuba okwangoku kusadlalwa imilingo. Kuthiwa abantu bayaphiliswa kwiwheelchair, kanti baphilile bayothengwa. Kuzokuxoxwa, kuxoxwa ngamandla kaThixo. Umuntu efuna ukugcwalisa indlu ngamalungu ebandla, kuba ngoku into entsha esisimanga, inkonzo ngoku lithafo lokudlala imali, ayondawo yosindiso. If your offerings are weak, you will be looked down upon. Hey. Secret. Athi amadoda ee-magics, don't worry, Pharaoh. Xa wayekhupha amehlo watyhalile, kwathiwa don't worry, nathi siyakwazi uyenza. Zaphoswa intonga. Yeah. Zonke iinyoka zalapho, kwayinyoka nje, hayi uFaro wagqweba wes, kwayinyoka uThixo wawenza umahluko. Ekathini intonga Yeah. yaqala ngazo one by one, yaziginya zonke, yathi yawugqiba yemapho, yajonga kuFaro, wathi uMoses utho Kakamadoda singangabi nasithongo. Imane ukuthi iBhayibhile akukabonakali into esakuba yinto. Kodwa siyazi. Kodwa uThixo useza wenziwa. Yeah. Wagoloza uFaro ngoku selebonile, wathi all right, nijikele lishumi, udutyiswane nje kwi-first yayiyikiyiki lehlwini, zabuya impukane oogodoshe bandanda ngaphezu kwanuke Jiphutha. Ilizwi linye uthi uThixo, Faro, khulula izibulo lakho. Baselegqibile uThixo bakhulule, akukhathaliseki noba sowuqhatheke noba sowunqatyiswe ngeentloko zengqangqolo, ngeminqamlezo emnyama phezu komgubasi, iminqamlezo eyenziwe ngentsizi ngamaxhwele. But xa ifikile ixesha lokuthi bakukhulule, sowubotshwe ziinkonzo zasemaphandleni. Akufika ixesha izulu lizawumisa ikhanti lezulu Nkosi yam. apho funeka woyame khona. Amen. Lafika ixesha lokusindiswa kwakho, izulu lizawungena lithathe indawo. Yeah. Faro, khulula izibulo lakho. Ukhona umntu apha elinge ekufuneka ekhululwe. Ingazale loo, but my God knows no waste. Ekufuneka kukhululwe. My God. Khona indoda nentokazi lapho. Okokuba sowufikile kwi-right place. My God. Wamseseshe. Wow. NjengoNikodimo wakudala. A top man in Jewish economy. Yatha ukukhuphisana noYesu phantsi kwabantu abamnyama emithi yeminquma. Ewe, ndikholelwa ekandisithi kuwe. The plan was a logic to logic. Kudibanisa ezimbini. UYesu uphethe iimodulo zangasentla. In fact, uYesu akaphethanga modulo education. Apha uNikodimo is the product of education. Okay. But uzawushiya uYesu ngengqondo. Wathi ndiyazi okokuyitishala evela ngasentla. uYesu waqonda lo uzoxoxa. And yet mna Yesu I'm not here to play marbles. Le ndawo ofuna ndixoxe kuyo akanomelana kunye nam. Kuba uzondixofa ifokotho. Wathi uYesu diverted the argument. Indoda was well respected. He was a man of no ordinary talent. Wayengenantanga, a trustworthy figure. You know, a member of the Sanhedrin. Kodwa yathi awukhuphisana nosindiso lubigaga. Wathi wafoti kufuneka uzame ngokutsha. Someone must be saved tonight. Amen. Ndandingekho eJibuti. Sihlobo sam esithandekayo. Ndandingekho uThixo xa wayejika amanzi abe bomvu. Ndandingekho xa uFaro xa uMoses wayesenza into zamehlo phambi koFaro. Kodwa ndiphuthaphutha le mbali ngamanakani bokholo. Nkosi yam. Ukuba uMoses wayibona inyoka ijika, mna ndingayibonanga, ndiyibonile ngamehlo kaMoses. Therefore ngeke kuphambana kwendlela. Amen. Sangabona amanzi abomvu. But abantu baseJibuti, amaSirayeli, uFaro, ukuba bawabona kwanele kubo. My God. Amanzi abomvu. Amen. Eyawo mandla, ndilapha phambi kwenu namhlanje. Yeah. Bayaqonda. Sawajikile amanzi eJibuti. Sure. Into abantu basihlobo sam zithetha iBhayibhile, ajikile amanzi eJibuti. Into abangela ukuba ndingazali kuba ajikile amanzi eJibuti. My God. Ajikile amanzi eJibuti. Ngaba andiwabonanga amanzi eSouth Africa ejika bomvu, kodwa aye abomvu amanzi eJibuti. Amen. UThixo uzosindisa abantwana bakhe. Yeah. UYesu wam ezawusindisa uluntu, uxolela ukuhamba ngenyawo, Nkosi yam. uxolela ukuphuma emvlophini kaThixo, ubone just an ordinary man, Oh. ubone just a carpenter's son, Nkosi yam. kanti uzosindisa uluntu. Amen. Uzokhulula isizwe. Ndikholelwa xa ndisithi kuwe, uThixo uyakwazi umisa nendoda ebhityileyo phambi kwakhe. Oh. Kuba ujonga ingathi yafana nokutyiwayo, but uThixo endizivile. Oh. Ama nawunceda andiyazi uba utheni, ananoba ndandiyingona, kodwa into endiyaziyo, uThixo uyasindisa. Sufuna yonke into. Iza kulibazisa ibhayografi yam, ajikile amanzi eJibuti. My God. uThixo esithi ndizokhulula abantwana. Emveni koko sihlobo sam, ndikholelwa xa ndisithi kuwe, kwaphuma amasebe, aphuma agcwalisa iJibuti. Heyi, kwaphuma iingqubule, into ezinamakhakuva emqolo. Athi umntu xa eqala ungena endlini, ithi inkunzi engqubule phantsi kwebhedi, ithi qo, qo. Eqala utsibe ngena ebhedini etyhila amashiti, ezawulala in between. Afike iingqubule zifonile phantsi komqamelo nasemashiti. UThixo ubhizi usindisa abantwana bakhe. Akazawusindisa abantwana bakhe uThixo kule South Africa ebolileyo. Ndikholelwa xa ndisithi akho nto iza kuma phambi kwakhe. Ndandingekho eJibuti, ngesibawo zazisitya abantu eJibuti. Ndandingekho eJibuti. Mhla imfuyo yayisifa yonke, ndandingekho mhla isikhotho sasivitha sivuthulula isivuno saseJiputa, ndandingekho, but into endiyaziyo, uThixo wayesindisa abantu bakhe. Nkosi yam. Kholelwa xa ndisithi kuwe kuzothi kwi-last round, umjikelo wokugqibela, wathi uThixo kuMoses, "Moses, tell the children of Israel to celebrate because of this, in this last round ndizakubetha uSathane nge-knockout." Ndizawukhulula ngoku, ayikapheli match, uThixo selechazile uba uyegqisa. Nkosi yam. Ayikesuki ibhola ebaleni, isesesenta. Zingungeni strikers, izawusuka athi uThixo kwi-grand stand, athi celebrate, ndizawugqitha phambi koThixo. I'm bound to tell you tonight, we are on the winning side. Amen. Even if we are born defeated, but we are on the winning side. Ukuba uThixo ungakuthi, bani ongasichasa? Amen. If God is for us, who can be against us? As God für uns ist, wie kann gegen uns wees? Sihlobo sami esithandekayo, ndikholelweni xa ndisithi kuwe, ithi instruction kaThixo, ihlabathi lizawukhululwa ngegazi. My God. Hayi igazi lebhokhwe nelenkomo, lelonyana babantu abamane ukuphalaza igazi bebulawa. Some are savagely butchered kangangoba umhlaba we-African continent ufumile ligazi lama-Afrika. Nkosi yam. Ilishwa ebulala lodwa, but igazi lemvana ezawusindisa. Kwathiwa kuMoses waxelele bonke into yokuba apha ngoku wenza i-demonstration yento azawuyenza kwiwele. Wathi khelani ixhwane, ixhwane lingabi nabala, lingabi nasiphako, kungophulwa thawo, thathani igazi niliqabe emigubasini, kuba eli xhwane lalathi imvana kaThixo ezawufa eKhalvari. uYesu beza kuphulwa amathambo, lema izulu lathi apha akuzukophulwa nethambo lakhe, kuba ukhwazile uIsaya chapter 53, wathi akuzukophuka nethambo lakhe. Therefore Moses, ixhwane makungophulwa thambo, kabe igubasini igazi lemvu. Ukuba amakhaya baye bambalwa, lizaboyisa, abantu mabahlangane ngexhwane. Nkosi yam. Kuqatywe igazi emigubasini ukuze xa kuzokucunyuzwa maYiphutha, ithi yakufika ingilosi yawufika emzini onomgubaso negazi, ithi pass over. Yiyo loo nto kukho eli gama lithi pass over. Kwalathi ipasika enkulu, the Paschal Lamb enguYesu, nantso imvana kaThixo Nkosi yam. ethwalisa isono sehlabathi. Sihlobo sam, in short, Ibambile. Amen. Masambile. Wawavula uFaro amasango. Kwamba kugqithiswe onke amazibulo aseJiputa. Yazi izikhalo kusukela endlini kaFaro ukuya kwezantsi. Ndikholelwe xa ndisithi uThixo ubhizi usindisa abantwana bakhe. Amen. Kholelwe xa nditsho. Wavula uFaro wanikezela. Uthe awunikezela uFaro, ukunikezela nje kwakhe uFaro wavula uFaro. Ukuvula kwakhe baphuma abantwana bakwaIsrayeli. Baphuma abantwana bakwaIsrayeli. Hey, ubana nendawo ndizawufika kuyo ibuhlungu. But I have to say it. I have to say it. Bathe baphuma ngaphandle. YanguThixo sibamba intaba. Nkosi yam. Wademonstrate your class. Le uzawulawula yona emva kwabarhulumente belizwe. Oh. Wademonstrate yona. uThixo wasibamba ngokwakhe intaba. Wakhokhela uIsrayeli. Yeah. Sihlobo sam lusapho lwaselinge. Yayiphi indlela uThixo wayeyazi Yeah. eyayinokubathatha i-3 months Yeah. ayokufika eJiputa, but bayokufika eKanana, but uThixo wabathathisa indlela ezabakhosta i-40 years. Oh. Kakuphunywa kawusawuthatha uhambo noThixo, uThixo uyayipopona indlela. Amen. Wathi akuyipopona indlela sakuyihamba, waqonda okokuThixo uzawuqunyulwa phakathi kweentlanga ezinochuku. Oh. AmaFilistiya lapha endleleni. USirayeli is not military capable. Akazuqonda umcimbi. Yaye there is no need ukuba bafumane military training. Imodule ekufuneka beyifumene imodule yokwazi uThixo. Amen. Yeah. Kuba xa sisiye edabini, uThixo akasifundisi ngotshaba, uThixo usifundisa ngaye ukuze sijongane notshaba sithe phithiphithi swilwi nguye, simbone ngenantanga. Nkosi yam. Yiyo loo nto edangerous umshumayeli oya ngee-notes epulpithini. Amen. Wow. Kufuneka umshumayeli oya ngoThixo adibene naye ezi-notes. Nkosi yam. Okay. Oh. Kuba wasibuye ngee-notes uzawu-undermine i-audience kuba wazisiGrike nesiHebhere. Nkosi yam. Sikabu ke ngose sibona uba wena uqokelela amanqaku akho Hey. apha epulpit, Amen. of which the pulpit is not the place for that. Wow. Bangixolela abashumayeli, Amen. umkelele nabangekhoyo. No institution, no university that can produce a man qualified to ascend. Nkosi yam. Wow. No matter how high is his academic achievement. Yeah. Ngoba indoda ine-PhD in preaching, ayiqualify ukuza epulpit. My God. Kuba eli gama lithi pulpit Okay. lithetha ukuthi nguThixo yedwa Nkosi yam. Kuphit nokuphula. Okay. UThixo yedwa Whoa. okwazi ukurhola umntu emngxunyeni wesono. Ay, Nkosi. Lo Whoa. Whoa. Ay, ay, mayincane le chap. Ay, ngeke. Whoa. Ay. Ay, mancane tata. Ay, ngeke. Ayo-degree. Thixo kuphela. Kukho abantu into abangayazi Sure. Whoa. ukuba lezo degree Yebo. is God's arrangement. Kuba awuzukwazi ukuphatha umcimbi ungaxelwanga. Nkosi yam. Kuba uza kwenza unyovu wengada. Whoa. Kodwa umcimbi Uthi ungatrelwa. wena uvule sakho isikolo Hey. kunoba uye ungaxelwanga. Nkosi yam. Wayivala indlela eya kwiiyunivesithi zaseJerusalem uJohn the Baptist. Whoa. Akugqiba uThixo wavula iklasi entlango. Okay. John the Baptist graduated in the wilderness. Nkosi yam. His lecturer was God himself. Whoa. Ayimnandi le ntshumayelo. Because it was not for him Iyabusisa. to lead the churches. Whoa. It was not for him to gain popularities in these platforms. It was not for him to live and enjoy the sophisticated life of the cities. He spent his life in the wilderness. Andityi kamandi e-B&B endifakwe kuyo ngwaJohn. Elebani ndihlala, plate nganye ingekho phambi kwam. Nkosi yam. Ndithi ndakuyijonga, ndithi le mbeko ndikuyo uJohn sangayifumana. And yet uYesu uthi kwabazelweyo ngabafazi akakho ngaphezu koJohn. No one is greater than John. Kwabonakala uba abantwana bakwaSirayeli ba-empty engqondweni, bawild, abazani noThixo. UThixo wabaqalisa kuqala kwiklasi yokuqala, wabarhuqela kulwandle olubomvu. Uthe awufika bakhempisha, abakwazi ukugqitha. UThixo wemapha ngaphezulu phezu kolwandle olubomvu. Ndikholelwe xa ndisithi kuwe thubeni wathi gqiya kufa. Ngelo xesha uThixo ubusy is demonstrating his power. UThixo phambi kokuyokuhlala naye kukumkani kufuneka umqonde apha, funeka umazi apha. Yeah. Phambi kokuyongena eKanana Umazi entlango. kufuneka umqonde apha entlango, Nkosi yam. apho kungekho nesithole sikamuncwane. Yeah. Phambi kokujongane kunye notshaba kufuneka kuqala umazi kuzibetha njani injongo. Yeah. Wademonstrate amandla. Sihlobo sam, mandinixelele phandle, eyona nto iBhayibhile iphethe ukungangamsha kukaThixo. Uba uphumanga nabo kangangoba abanye bade bathi sebeyifunda iBhayibhile athi le ivesi ifanele ubani nobani. Ivela phi ndiye? What about you? Njengoba seyifanele obani nje, njengoba bekulo mgqomo wenkunkuma abantu kuwo, nawe ukholwe kulaa nkunkuma. My God. Uphume kuqala. Amen. Kuba ngoku uphethe iBhayibhile senza Amen. Amen. Oh. Aphela amen. Abanye baphuma apha baye kuncinda nabaya Nkosi yam. Yeah. Abanye bade benza izimanga emsebenzini. Amen. Ethandaza. Whoa. Agxothisa ii-breadwinners bethandaza. Xa sisohluka uziba iyohla. uSirayeli ubona ulwandle olubomvu, uSirayeli ubona uFaro. uThixo uvula iclassroom yokwasiwa kwakho. Okay. Ubona le ngxaki ujamelene nayo, ubhuda yonke into. Uthi ngosokulapha phakathi ufuna ucwethe ubheke emagqirheni. Nkosi yam. Wow. Uyalaqaza. Hayi bo. Kanti uThixo uvula iclassroom. Nkosi yam. My God is building you ngale nto ikukhalisayo. Hayi bo. Awuqeshwa. Hey. Ayaqeshwa bona baba kwezaa ndawo. Nkosi yam. Bathi kweyisa nawe okanye yitsho sikuphathele. Uba woyika abantu benkonzo, siza kusa ngobusuku. Tata. Kuba kufuneka uhlanjiwe. Libe likho igazi lemvana. Oh my God. Elikwenza ube nezothe. Amen. Abantu baxeshayo. Nkosi yam. Oh. Yeah. Kuthe mawubona uthuli lumbhoko, yaluthula lumbhoko ngapha, amadodana egaqile phezu kweenkawu zamahashe, zingabaleki zigqisha kunyuka uthuli, kukhala iidrisbom, iinqwelo zentsimbi zikaFaro. Awubaleki umkhosi kaFaro uyahanyaza. uSirayeli akabaleki uyahamba. uFaro ukhobile, uSirayeli akaxhobanga. Oh. Yaye isipidi sotshaba singaphezulu kwepace yeviti. Njalo tata. But into eyenza umahluko, uThixo wayepha. My God. My God was there. My God was there. Ngapha ngaphambili amanzi olwandle ayadlokova, amalobuluva bheke pha aphinda uye. Niyasazi isizathu esibangwa amanzi olwandle angasomi. Niyasazi isizathu. Iliquid ayifunjwa, iliquid. Okay. Kufunjwa isolid. Solid. Uyaphi lapha? But uThixo wagoba imithetho yesayensi. Kawayedala amanzi angegqithi kule ndawo. Imeko yamanzi ayikwazi unqanda uba ingegqithi. Yeah. But God's power is powerful. Uviwa nalulwandle. Woo. Nkosi yam. Wakwazi uwapakisha amanzi. Wow. Yiyo loo nto awusapha amanzi engumdolomba, alanda ilevel yawo, athi awufike elunxwemeni kuhlokome ilizwi My kaThixo. God. Aphinda phinde. Wow. Ayenza le nto day and night. Into abantu bayenze day and night angavele ebebhetela ngakuye, kuba amanzi akanangqondo. Oh. But uThixo ukwazi ukhomanda le nto engekho. My God. Wow. Ayamane ukufunquka amanzi olwandle olubomvu, amane ukujika funquka amaza, abe uSirayeli abe phakaphaka. Uzawuthwani? uSirayeli uphakathi kwindawo enkulu. Owu sihlobo sam, into eyalandelayo kwalandeli kwaqala isikhalo, kwakhala indoda, kwakhala umfazi, kwakhala umntana. Ewe, ke yaphambanisa kakhulu khona. Iinkalo zamadoda. Iinkalo zendoda zinzima. Kaloku indoda ayifani khaya. Indoda iyawukhala. Ibe ngathi kurhuqa imoto. Unyamde kuvele kume ngenyawo nezinja seyikhala apha endlini. Izinja zivuzise phapha. Silo sinina esi sikhala. Wakhala ngamadoda. Hayi Jesu. Kwinkokheli esake sema kwinkonzo yomkhokeli, kwii-commanders esake sakhomanda ibhataliyoni. Ayikho indoda enokuma kunye noMoses. I-PA system yayingekho. UMoses ujongene nee-millions, multitudes ziyakhala. With one voice, Moses stood up and commanded that multitude. My God. Wayibamba yema. uMoses wathetha yena. Wathetha uMoses kwanyana bakaIsrayeli. Verse 13. Uthi uMoses, musani ukoyika. Yisakuthi yasezulwini leyo. Each time uphuma i-ambassador from the heavenly cross, ihambele emhlabeni. I-open address yayo ithi fear not. Akoyikwa kwaThixo. Igwama maliyemlonyeni. Ukuba uyoyika, jika. You will be messed up with the Bible. My God. Jika. UMoses musani ukoyika. Akugqiba athi misani. Egama lithi misani lithi stand still. Nkosi yam. Yima. Phume sukwilizini. Kuba usukwazi ubona kakuhle. Into elandelayo uthi uMoses, nilubone usindiso azawenzela lona. Nkosi yam. Alukabonwa. Into ebonwayo lulwandle oluhlokovayo olubomvu. Amanzi anzongonzongo enzonzobini ngathi yapila. uFaro ngaphi. Ikhomanda yasezulwini ithi misani nilubone usindiso azawenzela. Sihlobo sam, right in the midst of serious problems, where you must see the salvation. My God. Kwimeko sihlobo sam esikuguqisayo, wena iduty yakho as a believer, kule meko ujongene nayo is God's opportunity to declare and reveal the power of salvation. Misani nilubone usindiso azawenzela lona. My God. Yeah. Agqiba uMoses athi lama yiphutha niwabonayo anisoze niwabone bona phaa. My God. Esila majiphutha, apowerful amajiphutha. uMoses akanalo nendlela, but uthi uMoses lama yiphutha niwabonayo anisayiphinda niwabone bona phaa. Amen. Akugqiba athi uMoses kuverse 14 athi uYehova uzawunilwela ke nina niyathi Are you in the thick of the war? God will fight for you. Amen. The battle is not yours. Yini uduthukisele idabi lona. Edabi uzamana nalo lona. Enkosi tata. Bayaphuma abantwana baye banhliziyo yise. That is not your business. Hayibo. Into kakuhle kwezinto. It's not your business. My God. Iduty yakho is to wrestle with God. Don't wrestle with the problem. Ndivile mna. Crush you into powder. UJacob ujongene no-Esau. He wrestled with God the whole night rather than Esau, his brother. Wajijisana naye ubusuku bonke. Ngeke sabambene noThixo ubusuku bonke. UThixo ujijisana no-Esau kwecala My ubusuku God. bonke. Uthi uEsau uzume kakuhle kunathi uJacob akahambi yedwa. Uzume kakuhle wavuka emanka ehamba no-400 yamadoda ezawuphumza umntana kanina. Oh. Waqubisana noThixo the whole night. Kusasa wavuka ene-new command. Wathi kwi-400 yamadoda the horsemen, wathi kungabikho nanye indoda eya kumsisani uJacob. Nkosi Kuba yam. ngobo busuku ndiphe kunzima. Amen. Ezi demons uzamisayo ziyamoyisa uThixo. My God. Cela ke sivane xa ndivala. Hayibo. Masivane ngamazwi athi kuloo ngxaki kwathetha iindidi eziyi-4 Okay. kuloo ngxaki. AmaSirayeli athi kuMoses, ndiyakusizela umfundisi ongafuni uthuka. Resign uba ufuna. Njalo tata. Hayi amen. Qha sibaprovoke abantu bathuke nawe sugeza. Oh. Qha uba ufuna uthukwa jika. Ngabi saya. Andisi. Jika. Angizi. Ngokuqaleni ikhona emodini iphosile. Wathukwa uMoses iindlebe zashushu. Wo. Ngebabethi. Akube sikuxelele. Satsho kuwe kwaseGoshen, sakuwe siyeke. Njengoba sikule mesi uthini? Yo. Khangela. Le nonsense usifake kuyo. Amjonge emehlweni. Wathuka uMoses. Oh man. Akaphendula sithuko. Oh. He brought a message of hope. My God. Hey. Ilizwi lesibili yaba lilizwi likaMoses elithi misani nilubone. Ngaba yiphutha ntobonayo nisangene nolubone. Ilizwi lesithathu yaba lilizwi likaThixo. Uverse 15 lithi ilizwi likaThixo khalela ntoni kuMoses? Tell the host of Israel to go forward. Oh. Akakavulwa amanzi. Ayibonakali indlela elwayo. My God. Uthi uThixo xelela abantwana bakwaSirayeli okokuba mababheke phambili. UThixo uthi amanzi lasawuvula makaqala abethe emankathini. You don't want to taste the problem. Awufuni ukungena kwasengxakini. Kanti uThixo uthi ngena. Inside. Ukuza demonstrate amandla akhe xa uphakathi. My God. Athi abantwana bakwaSirayeli awuzibeke iinyawo zabo kumanzana etyuwa olwandle olubomvu. Emva kokuThixo wathi Moses, yolula intonga yakho. Yayeka Moses, kodwa ekugqibeleni yajika yentonga kaThixo. My God! Yolula Moses. Wathambulula Moses. uThixo waveza umoya, lavulwa ulwandle. Libandla lamazibuko, libandla likaThixo lodwa in the history of Christendom, libandla lakwaSirayeli lodwa elalikhokhelwa nguThixo. My God! Elawela ulwandle ibhoti ingekho. Akakho umntu owakhe wahamba ngenyawo elwandle, anyathele emathunjini olwandle kuqhuma uthuli. But ngaloo mini kwakukhokhela uThixo, wanyathele elwandle kwaqhuma uthuli, wagalele kuFaro. Uthe awugalele kuFaro, uThixo wayitshintsha iposition. I-ambassador yakwaThixo engabonwayo eyayihamba phambili, the angel, yatshintsha yajikela ngasemva, latshintsha ilifu. Xa uzawujongana necrisis, uyayitshintsha uThixo iposition. My God! Lathi njengoba ilifu limbhoqo nje, lihorizontal, suka kwavakala isithonga, ela lifu lavela sibhakabhakeni, la vertical, lemanqo esibhakabhakeni. Emva koko lehla leza kule ndawo ifenithole. Xa amandla otshaba engapha kokunokuthwala, uThixo uhlambo kwakhe. My God! Ilifu lazokulendisa ezantsi. Lathi lafika phezantsi, lakhupha iinto ezimbini kubantwana bakwaSirayeli, lakhupha umkhanya, kumaJiphutha lakhupha ubumnyama. Yaba ngathi uThixo uthi nibaleka gqithi, khanime, hambani nina, yimani. Luthe lawuvuleka ulwandle, bawela abantwana bakwaSirayeli, langena notshaba. Ozihlobo zam, xa ndivala, I'm sorry ukundichazela into ithi uThixo uyakwazi ukuvulela wena i-opportunity. Okay. Ungene nabaninzi. Amen. Aba bangenayo ngenxa yethuba uThixo alivulileyo, alivulelwanga bona, livulelwe wena. Amen. Umntu azawuphumela kweli thuba nguwe, abanye bazawuphelela endlini. Injalo. Sukuba nomona wawunikwa into uThixo ekuvulela ithuba. Kuthi kwakuthiwa kuwe iza nabanye, babalwe aba bantu. Ufumanisa uba phakathi kwaba bantu babalwayo kukho notshaba lwakho. Nkosi yam. Endaweni yoba lutye utshaba lwakho ngale opportunity ivulelwe wena, uxolele ungathi usukuthi sitya ukuba uzawungena nobani kule nto, ndiyayiyeka. Ulwandle lalungavulelwanga uFaro, laluvulelwe uSirayeli. Akaluvali uThixo bengena uFaro, but awufika uFaro apha phakathi, kwehla iphiko lomkhosi wasezulwini. Iingelosi zabetha ngencumo phantsi, zajikela ngaphantsi kwiinqwelo, zaqhawula iidrisball, zayiphetha iprogress yema ngqi. Kwacaca umcimbi awuhamba, kwavakala ilizwi lesine lisithi, masijike sisabe, uYehova uyabalwela amaSirayeli. Ukuba noThixo wayekhokela uSirayeli, ngulo sithetha ngaye tonight. Ukuba nguye lo Usidibanisileyo apha, ndikholelwe xa ndisithi nawe uzokuyisa. Kandivala tonight, ndivala ngamazwi athi bangumthandazo wakho, Nkosi, ndivula amehlo. Nkosi yam. Ndilubone usindiso. Ndizawucela ube nam ngenyanga. Dali wezulu nomhlaba nolwandle nemithombo yamanzi, simi ngenyawo, siyakholelwa, siphambi kwakho, sijinga umsonto othi ukuba Nkosi uSirayeli wakwazi ukumkhokela, xa ufuna usindisa thina kodwa inoba phambi kwakho. Into esesiyicela kuwe, sivula amehlo, silubone usindiso. Oh Yesu othandekayo, sinemingeni eyahlukeneyo, sinemikhosi kaFaro engafaniyo, sinolwandle olubomvu olusindidi. Bawakwazi ukumlwela uIsrayeli wakuweza, nathi Thixo wethu sinelo themba. Simi ngenyawo, sivula ibala, siyavuma igama lelo lethu, silwele ezi zinto ndizicela ngoYesu, amen. Simi njalo, zamfundisi uMajola. Siyabulela Thixo, siyabulela mafumu kaJesu, siyabulela themba lethu, siyabulela kuwe lokungaqalanga, siyabulela Thixo wethu waze wayinceda impilo yethu sonke, siyabulela Thixo wethu waze wathetha nathi ngendlela ephakamileyo. Njengemvula Thixo namandla onke isina, njengekhephu elithi xa liwile lingawushiyi umhlaba lingawunyakamisanga, waze wayinyakamisa impilo yethu nasebusuku. Sihamba sibambelele kuwe ke Thixo wethu, sihamba sibambelele kwilizwi lakho Nkosi. Enkosi Jehova, Enkosi Simakade, Enkosi Mafumu kaJesu. I clap hands for Jesus. Can we clap hands for Jesus? Can we clap hands for Jesus? Let us come in more words now. Let us come in more words now. Thank you, Jesus. Amen. Phambi koba sihambe, ngicela senze lo mthandazo sonke. Kukho ilizwi elikwincwadi yeNumbers. Sithetha nomfundisi uNono. Kukho ilizwi esilithandayo ekhaya elincwadi yeNumbers. Apho uThixo athi ku-Aaron uzuxelele uMoses ukuthi amaSirayeli enjenje ukwasikelela. Amen. Uthi may the Lord bless you, may the Lord keep you. Elagama lithi bless you lithetha latsaka, masithi latsaka. Lithi Latsag, hallelujah. Latsag means may God himself kneel before you and present you with gifts. Asiyazi ufuna ntoni na yena, but wena, but may Jehovah himself aze ngokwakhe kneel before you and give you all your heart desires. Sithandaza umthandazo tata kaJabez upon your life. May the Lord extend your territory. Usomandla makakustrengthenishe. May the face of the Lord appear before you. Hallelujah. Ngicela sisalule nje izandla phezu komfundisi. Inkosi ikuncede, usomandla akombathise ngokwakhe. May the Holy Spirit continue to dwell in you. Usomandla makame nawe. May you be famous among the patriarchs. Not only that you are famous among men, may the patriarchs in Zion know you. Moses uthetha ngayo, may he reveal heavenly archives. May you network with the prophets of God. Somandla kuncede, Somandla continuishe ukuthanda. Siyathandaza ngegama.